para iti damag kasaad panawen itatangal do ti Biyernes, Hulyo 14, 2023. Ni Bagyo Dodong kitagturturong tagpalauda, amyanan alauda, wino amyanan alauda, yagbalaso ti kadagaan iti Northern na Luzon. Itangal daw ken apaman, yagbalaso tagpalauda iti Ilocos Region, bayat nga iti tropical depression kitagtultuloy iti panagturong na. Itagpamyanan laud a direksyon ken pumanaw iti Philippine Area of Responsibility, into bigat aldaw iti Sabado, wenno aldaw ti Domingo. Ni Bagyo Dodong ket napagtalinood na iti tropical depression na bayat iti kaadana iti Philippine Area of Responsibility. Mabaling agbaliw iti tropical storm category into nagsapa iti Domingo, bayat nga rumrumor iti Philippine Area of Responsibility. Iti sentro ti mata iti bagyo ket nasirpatpatan ti kabaybayan iti Dinapigi, Isabela, bayat nagturturong daytoy itagpamyanan na amyanan alauda a direksyon iti kapartak ti 20 km kada oras. Kabuyog ti kapigsa nga angin nga udumanon iti 45 km kada oras asiteg iti tenga ken kapigges nga umabot iti 55 km kada oras. Kabayatan na nakaibayog tropical cyclone wind signal number 1 iti sumagannad a lugar. Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, northern portion iti Pangasinan, northern ken central portion iti Aurora, ken northern ken eastern portion iti Polillo Island. Kabayatan na ti temperatura ti naduma-duma lugar ti Luzon. Tugigaraw City 25 degrees Celsius, Baguio City 21 degrees Celsius, Metro Manila 26 degrees Celsius. Kabayatan na ti temperatura ti naduma-duma lugar ti Visayas, Cabancalan City 25 degrees Celsius, Bacolod City 26 degrees Celsius, ken Cebu City 25 degrees Celsius. Iti met temperatura ti naduma-duma lugar ti Mindanao, Cotabato City 25 degrees Celsius, Valencia 21 degrees Celsius, ken Davao City 26 degrees Celsius. Simingising ti init alas 5:34 iti Bigata, ken lumneka alas 6:29 iti Sardama. Manipod ang Bombo Weather Center para iti damag kasaad panawen, Bombo Raymond Dachor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo!